yog hnub tim 17 lub 3 hlis ntuj ntiaj teb xyoo 2023. Hnub no rov qab tuaj saib tsheb laij teb qos nawb. Tam sim no tsheb tab tab tom nrau los ti nkaus ntawm peb ciam lawm. Yog li ntawd cov phooj ywg nej txhua leej txhua tus npaj npaj siab hais tias yuav los tuaj ua teb. Hnub no yuav tau ua teb tiag tiag na, teb mas ntau tiag tiag na cov phooj ywg na. Lub neej ua teb nyob rooj teb no ces leej twg yuav muaj nyiaj ces yeej yuav tau tuaj ua teb qos li no xwb mas thiaj pom nyiaj xwb, ho yog hais tias yuav mus khwv lwm yam ces yuav tsis yeej qhov yuav ua teb qos lawm. Ua teb qos ces thiaj pom tej niag pob nyiaj xwb, ho yog ua lwm yam ces yeej tsis pom tej niag pob nyiaj. Yog kev ua lag ua luam xwb ces yog yuav npaj kom tau ib pob nyiaj ces yeej tsis laib, yog tej yam khoom uas yuav tau tej niag pob nyiaj tsaum es ces yeej yog ua ntsia liab ntsia ntsuab ntsia dub xwb ntag thiaj li laib xwb, ho yog hais tias cov neeg uas tsis nyiam ua tej yam es yooj yooj yim ntawd ces yuav tau tuaj mus ua teb qos li no xwb thiaj tau nyiaj na cov phooj ywg na. Leej twg ho xav tias yuav ua teb no los npaj siab na, npaj siab txij li lub 3 hlis ntuj no tag nrho mus tau kiag rau lub 4 hlis Fab Kis ces sawv daws yuav tuaj mus ua teb na, yuav tau tuaj mus ua teb lawm xwb ces yuav tsis tau nyob tom vaj tom tsev lawm na cov phooj ywg na. Leej twg cov nyiam nyiam ua teb tuaj mus saib na. Hnub no tsheb nrau los ze zuj zus lawm lauj, ze zuj zus rau yus cov lawm ces yus paub hais tias lub hli no nqig lias xwb ces sawv daws yuav tau tuaj mus cog qos na. Teb qos mas ntau tiag tiag na cov phooj ywg na. Cov teb no ces xyoo no peb cov Hmoob ntawm 52 no thiab cov Hmoob nyob qhov txhia qhov chaw sawv daws tuaj mus ua tag nrho rau thaj tsam no. Xyoo no ces cov teb no ces tag nrho yog teb qos nkaus xwb na. Peb cov Hmoob thaj tsam ntawm 52 no mas kuj tuaj mus ua thiab yeej ua txhuam coob thiab, tab sis mas yog cov teb ntau ntau no ces yog cov kwv tij neej tsa sab nraud sawv daws tuaj mus koom ua thiab ces xyoo no yog hais tias raws li tus npau suav mas yog hais tias tom ntej no sawv daws cog tau li lub siab xav mas tag nrho daim teb no ces yog teb qos nkaus xwb na cov phooj ywg na. Nim no tej laus hais tias, yav thaum ub mas tej laus hais tias mus khawb nyiaj no na, tiam sis mus khawb nyiaj no mas cov laus thaum ub ces lawv mus khawb ua teb yeeb ua teb zaub tej xwb ces kuj tau thiab los kuj tau tsis ntau, tab sis mas lub neej tom qab no ces sawv daws tuaj mus ua teb qos no lawm xwb na, ua teb qos no mas pom nyiaj tshaj plaws na. Leej twg xav tau tsheb caij, leej twg xav kom tau nyiaj siv ces tuaj mus ua teb qos. Xyoo no cov teb no ces tag nrho kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws tuaj mus ua tag nrho tom no. Ces thaj tsam no kuj nyob tsis deb ntawm peb lub zos 52 thiab, kuj yog ze thiab. Ces kwv tij neej tsa cov phooj ywg sawv daws puav leej tuaj mus ua tag nrho rau sib yuav tom no xwb ces sawv daws yuav tsis tau nyob. Sawv daws mas tshav ntuj yuav kub heev lub hlis no, lub 3 hlis ntuj no mus rau lub 4 hlis Fab Kis no, rau lub 5 hlis ntuj tom ntej no mas kub tiag tiag na cov phooj ywg na. Nyob rau teb no, cov ntxhais uas nyob txawv xeev xav los ua nyab rau lub teb chaws 52 no ces saib tej teb no na. Muaj ib txhia mas los pom hais tias niam pog txiv yawg lawv ua teb ntau ntau ces muaj ib txhia ces los tiv tsis tau ces nce ua siab khiav nkauj fa lawm os. Ho muaj ib txhia tseem maj npaj siab hais tias yuav los nyob 52 no ces saib tej teb no, saib tej teb no tag yog hais tias quaj mas thiaj los nyob tau lub 52 no na. Yog hais tias leej twg nkees mas tej zaum yuav los nyob tsis tau lub 52 no. Ces kuv thaij ib qho me me li no tso rau hauv no rau sawv daws saib hais tias Hmoob lub neej ua teb qos no na. Tag nrho cov teb no ces puav leej yog teb qos tag nrho, yog tsib phav tawm li tag na. Ces xyoo no peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws kuj tuaj mus ua txhij ua txhua rau saum no. Ces uas yog raws li tus npau suav tom ntej no mas kuv xav tias tag nrho lub loob no lawm puag tod, tag nrho thaj tsam no puav leej yog teb qos tag nrho xwb mas sawv daws yuav tau ua tiag tiag. Ntshe cov Laus li peb no lawm ces ntshe yuav laus ib thawj ntxiv ho cov hluas ib nrab neej los yuav laus ib thawj ntxiv ho cov me tub me ntxhais zoo zoo nkauj zoo nraug mas ntshe ntsej muag yuav dub tag yuav kub hnyiab tag lawm cov phooj ywg na. Es kuv lus los ntsib nej sawv daws li no xwb, noj qab nyob zoo nej sawv daws na. Sab tom no lawv cog tas lawm na. Sab tom no lawv cov lawv twb xub xub rub ntswg tuaj ces lawv twb cog tag txij ntawm tus pas dub dub ntawd rov yav tod rau puag nrad lawm na. Sab nram no lawv cog tas tuaj lawm, tshuav sab pem no xwb. Sab pem no lawv tab tom rub ntswg tag li no na. Ces lawv rub ntswg tag li no ces cov tswv no twb npaj tuaj cog lawm thiab. Ces tshuav peb sab puag pem, yuav thaum twg thiaj li yuav tau cog li lawv cov sab nram no lauj. Peb sab pem mas ntshe ib nyuag lig zog me ntsis ntawd na. Npaj siab na cov phooj ywg, nej leej twg yuav ua teb qos yuav tuaj cog qos ces npaj na, lawv rub ntswg tuaj txog peb cov lawm tiag tiag na. Hnub no ces lawv rub ntawm lub roob no lawm. Thaij ib qho rau nej saib na. Nej lub siab npaj npaj los tau ib ob lub hlis no lawm ces lawv ua tuaj yuav txog lawm tiag tiag na. Dhau li ib lub hlis tom ntej no mus ntxiv rau lub 4 hlis ntuj Fab Kis no ces sawv daws yuav tsis tau nyob lawm, sawv daws yuav tau tuaj ua teb tom no lawm, tshav ntuj yuav kub tiag tiag cov yawg. Qhov kawg no ces kuv thaij ib qho rau sawv daws saib hais tias lawv kuj rub ntswg qos zoo nkauj kawg thiab. Cov ntswg qos no lawv kuj rub tau zoo ib yam li cov peb ua rau sab nrad thiab na. Ces lawv kuj rub tau cov ntswg zoo nkauj kawg thiab, cov ntswg los kuj siab kawg thiab, kuj tau mus xam luaj hais tias cov ntswg qos lawv rub tau li cas no na, tab sis mas kuj mus saib zoo zoo no cov ntswg qos no lawv kuj rub tau zoo nkauj kawg thiab, kuj tsim nyog lawm thiab na cov phooj ywg. Es kuv thaij ib qho me me li no tso rau no rau nej saib tias lub neej nyob teb chaws no ces ua teb qos nkaus xwb na. Peb Hmoob lub neej txoj kev khwv noj khwv haus yeej tsis yooj yim kiag na cov phooj ywg. Leej twg xav ua neeg zoo ces yeej yuav tau ua tiag tiag thiab. Yog cov tsis xav ua neeg zoo thiab cov es xav xav hais tias tsis tau ua teb los tsuas tau nyob ces cov ntawd ces yuav poob qab zuj zus na, ho cov tshav ntuj kub npaum twg los yuav tau ua npaum ntawd ces cov ntawd ces lub neej ces sawv zuj zus lawm ntag. Ib lub xyoo twg ces cov neeg ua qos ces yeej los yuav tsheb yuav ub yuav no, yeej yuav txhij yuav txhua lawm ntag na. Lawv lub neej kuj yog txawv lawm deb lawm thiab os. Thaij ib qho me me li no rau sawv daws saib os cov phooj ywg.